Comme funèbre tequila, reste bien connecté. Notes. Y'a pas d'endroit où t'inviter, tu marches dans la merde au lieu de l'éviter. Va te faire opérer du rap, on va t'enlever ton flow pourri. Faire une péridurale, t'es qu'une banderole de carnaval. Ton cul sent meilleur que ton rap, c'est vrai que t'as vu passer les queues. T'es une caissière de chant, tu pues l'arnaque. Ton album est agréable comme un chiotte turc. Un lendemain de cuite dans mon grand livre en marqué des bruits. La seule chose que tu sais bien gratter, c'est pas tes textes mais tes couilles. Mec, parle sur moi en secret, t'aimes pas mes sons mais t'écoutes. J'ai téléphoné à ton cerveau, je suis tombé sur le répondeur. Appel en absence, ton talent c'est pareil ailleurs. Si t'étais une voiture, t'aurais pas de carburant. Sale moi c'est sûr, ton niveau pas celui d'un quart de débutant. Tu as mon sperme sur ta brosse à dents. Toi t'as envie de pisser, moi j'ai envie de percer. Mon sperme pour le fond taré. Ces enfoirés veulent planifier ma chute. J'ai l'arrogance du lion avec le cœur du roi. La SPA veut pas t'euthanasier, pédé. Le rap est un bal costumé, toi tu n'as pas de masque. Je fais un assassinat mais pas sans trace. Tu t'entoures que de suceuses quand ça te critique. T'as trop la rage, comment je check ça t'es claqué. Moi je t'aime pas, je fais sympa quand t'en fais un. C'est pas la faute de l'ingénieur. Quand tous les soirs je me fais violence, toi tu fais virer. Tu es le sperme que ta mère aurait dû avaler. Y'a pas d'endroit où t'inviter, tu marches dans la merde au lieu de l'éviter. Va te faire opérer du rap, on va t'enlever ton flow pourri. Faire une péridurale, t'es qu'une banderole de carnaval. Ton cul sent meilleur que ton rap. C'est vrai que t'as vu passer des queues, t'es une caissière de chant, tu pues l'arnaque. Ton album est agréable comme un chiotte turc. Un lendemain de cuite dans mon grand livre pour marquer des buts. Je te mets en sang comme une matraque de CRS. Ta nouvelle meuf m'a mieux sucé que ton ex. Tu fais l'américain mais t'es trop loin. T'es toi et nage, t'es qu'à la plage de Brest. Bientôt comme Greg dans un sac poubelle. Je prends de la place à cause de mon ego. Pour toi c'est tolérant zéro. T'auras jamais de succès dans tes chansons, c'est cohérent zéro. Quand tu rappes tu pédales moins. La lumière du salon baisse. Mon fruit va mûrir, toi tu vas mourir bête. Une grande chose entre les jambes, t'en auras pas quand tu seras plus grand. La possibilité que ça tourne mal, pour toi c'est normal. À vrai dire, vu ton cauchemar, tu ferais même peur à Freddy. Je suis un vendeur et j'ai baissé ton prix. Il est plus question de rester gentil. Je fais partie de l'école des vannes et toi tu fais la danse des connards, bâtard. Mon rap à 30 balais, mes premiers mots étaient écrits à la craie. C'est qui le vrai, je suis le démon suprême à la craie. Tu es le sperme que ta mère aurait dû avaler. Y'a pas d'endroit où t'inviter, tu marches dans la merde au lieu de l'éviter. Va te faire opérer du rap, on va t'enlever ton flow pourri. Faire une péridurale, t'es qu'une banderole de carnaval. Ton cul sent meilleur que ton rap. C'est vrai que t'as vu passer les queues, t'es une caissière de chant, tu pues l'arnaque. Ton album est agréable comme un chiotte turc. Un lendemain de cuite dans mon grand lit pour marquer des buts. Je vais te mettre à terre sans revolver, mon flow est trop coté sur l'échelle de Richter. Tu peux revendre ton pic, bifurque à la sortie marqué Astérix. Que crève la terre, ses enfants et ses animaux. Excuse-moi, j'en ai foutu partout jusque derrière ton dos. J'ai la prose qui tue, ton rap se prostitue. Sors le shampoing, arrose ton shampoing, tu crois que ton son est chamé. Tu veux un salaire, moi je veux une carrière. Après le soleil, je suis le mec le plus chaud de la terre entière. Je suis un pro avec le rythme dans la peau. Toi tu l'as plutôt dans le cul, c'est pour ça que ta musique pue, putain. Je te nourris, je te fais pisser, je suis ton maître chien. T'as commencé au fond, depuis c'est la descente, tout ça pour rien. Génération Hip Hop sous le radio, c'était Leslie Jarr et Jamel avec douche de sperme, extrait de funèbre tequila. Et ça y est, vous les avez entendus, il est temps de dire bonsoir à Leslie Jarr et Jamel qui sont dans les studios. Bonsoir les gars, comment allez-vous? Ça va bien. Ça va, il est tranquille. Alors l'album est dans les bacs, hein, ça fait quelques semaines déjà. Depuis le 14 juin. Depuis le 14 juin, donc un petit mois. Vous venez de Lille, c'est bien ça? Enfin, vers au-dessus, du Nord, au-dessus, c'est au-dessus, pas d'accord. D'accord, qu'est-ce que c'est tout moi, en, les gars? À la pointe, pas de problème. Très bien, donc est-ce que vous pouvez nous parler de vous, de votre parcours déjà, de... Présentez-vous les gars, allez-y. Ouais. Vas-y. Bah moi voilà, Jamel, normalement on dit Leslie Jarr et Jamel, mais non, bon, Jamel et Leslie Jarr, alors ce coup-ci... C'est la même. Donc moi, ben voilà, auteur, compositeur, interprète depuis l'âge de, on va dire, 12 ans. Depuis l'âge de 12 ans, bon bref, je vais pas raconter ma life non plus, mais j'ai fait des choses, j'ai fait plein de choses ici sur Paname, tout ça, de la BO de film, j'ai travaillé avec Besson. Dis-nous, ça nous intéresse. Bah, Taxi 3, j'ai travaillé sur Dickeneck, j'ai travaillé sur Arthur et les Minimoys, j'ai fait plein de trucs. Plus dans la musique, mais par rapport au film. Plus dans la musique par rapport au film, okay. Et sinon après dans le hip-hop, ben voilà,
travaillé avec ma main Busta Flex. Mm-hmm. J'avais fait une Freespect avec lui à l'époque, okay. À la Top Box. Mm-hmm. Donc voilà. Et ben, toujours dans la continuité, j'avais mon projet en partenariat avec, avec Leslie. Et toujours, voilà quoi. À deux, tout le temps à faire les choses. Et puis voilà, donc aujourd'hui, c'est l'aboutissement d'un long travail depuis des années. Et donc voilà. On va bientôt revenir sur cette connexion, mais avant, bah vas-y. Ouais, Leslie Jia, donc ça fait 20 ans que je fais du rap. Avant, j'étais sur Sergi, donc je travaillais un peu avec le collectif Time Bomb à l'époque, mm-hmm. de Diable Rouge, tout ça. Mm-hmm. Et je suis parti à ce moment-là dans le Nord, et donc j'ai créé un groupe là-bas. J'ai toujours travaillé avec Jamel depuis 20 ans. Mm-hmm. On travaille chacun de notre côté, et puis on a décidé de travailler ensemble depuis 2003. Et depuis 2003, on a sorti 3 CD ensemble, on est passé un peu partout, on a bossé comme disait avec Flex, avec Alpeco, avec Rondo de la Clica, avec pas mal de monde, tu vois. Mm-hmm. Et puis là on a envie de faire un album, un vrai album binôme ensemble. Donc on s'est dit voilà. C'est quoi la différence avec les autres projets que vous avez fait ensemble? C'était des tapes, ou alors c'était des black albums ou des street albums, ou tu vois, et là on a vraiment fait un vrai album en binôme. En tout cas, ouais, là c'est un très bel album, vous avez mis ce qu'il faut. Ah, il y a 28 titres, double album. Voilà, double album. Double album. Ouais. Avec un vrai livret, ça fait plaisir. On se retrouve pas avec une feuille de papier. Voilà. Non, on a voulu mettre les textes un peu à l'ancienne, c'est comme dans tous les albums classiques, l'école du cours d'argent, tous ces trucs-là. On aimait bien lire les textes, comprendre les textes, parce que des fois on va un peu vite, comme tous les rappeurs en France. Et donc c'est super agréable de pouvoir avoir le texte devant soi finalement. Donc c'était important pour. Vous n'avez pas d'hésitation si on dit mais qu'est-ce qu'il a dit? Voilà. Et même quand on dit de la merde, ben, c'est écrit, on est dans la merde. On est foutu quoi. D'accord, ok. Bon, mais tout de suite, on va écouter un morceau. Ça s'appelle Easy Cash. Yes. Vous pouvez nous dire quelques mots sur ce titre? Bah, c'est un peu en fonction de l'album. L'album, c'est deux choses. Hein. Je me permets jamais de faire ça. Vas-y. L'album, c'est autour de la thématique punchline et autour de l'émotionnel. En fait, on a essayé de gérer les deux. Tu vois, Funeb Tequila, un jour on est triste et on est glauque et on est profondément touché par la vie, ce qui se passe. Et un jour, on est des grosses merdes qui buvons, qui se tapons n'importe quoi, qui sont des épaves, si tu veux. Donc, c'est un mélange des deux. Et donc là on est dans un peu l'épave, mais l'épave combat, c'est un peu du punchline. Quoi. Okay. Ouais. C'est bon, vas-y, moi j'ajouterai derrière. Et ben, on écoute ça tout de suite sur Génération Hip Hop sur la radio, c'est Leslie Jia et Jamel avec Easy Cash, extrait de leur album Funèbre Tequila sur Génération Hip Hop sur la radio. En quoi je crois, au bord de l'avenir, mes rêves ne s'éteignent pas. Je suis un ch'ti, ben ouais, tu veux qu'on se frite. Ton ex a vu la taille de ton sexe, elle a dit on se quitte. T'es qu'un supporter, tu vas me rincer la raie. Dépoussiérer tes neurones, il le faut, je vais t'opérer. Viens, je t'emmène à la clinique, ton rap est trisomique. T'as la grosse tête à l'échographie, on l'a vu tout de suite. T'es trop téléphoné, sérieux, raccroche, arrête les frais. L'alcool me tue lentement, je m'en fous, je ne suis pas pressé. Si j'en ai pas l'envie, rien ne me fera pisser. Ma vie est longue et utile comme ma bite, je sais. T'es en déchargement, mon nouveau son en téléchargement. C'est parce que tu rappes pour le blé que je vais t'abattre sur le champ. Tu vends ton best-of en taffant un McDo. À tes concerts, la salle est pleine comme le soutif à Macron. Ne raconte pas les ses potes, tu l'es. Tu ne feras jamais partie de tes héritiers. Que le rap pourra te payer. Y'aura que ma vie que tu iras sucer. Ne raconte pas les ses potes, tu l'es. Si tu touches un arbre de la vie, j'y vais t'exprimer. T'as le cul trop exposé. On t'a tous trop exposé. Arrête de t'emballer, je vais te mettre sous cellophane. Ton rap est calculé, j'ai bien compté, t'as zéro van. Mon affiche est dans tous les coupures de presse. Qu'on me fait pas la tête, elle est placardée même le dimanche à la messe. Revois tes mots, je vais leur foutre un coup de Tipex. Moi c'est cool dans mes Jordan, bien dans ma tête. Suce mon pote pendant que je te clash. Face à moi tu perds l'inspi. J'écoute du rap depuis la naissance d'Ice. Ton rap ennuie comme le samedi après-midi chez mamie. Je casse la fiole pour éviter que tu chantes comme la Castafiore. Arrête de lécher ton micro, t'es triste comme ton frigo. Du coup la joie, la bite en fleurs, t'es qu'un tabouret de piano. Le rap c'est ma parade, tu dépasseras pas le seuil. J'suis un MC en or, toi un MC en tôle. Je salis la mémoire de tes morts, je pisse sur leur tombe. À ta naissance, j'ai regretté d'avoir fourré une blonde. Le rap ne t'a pas laissé potes, tu l'es. Tu ne feras jamais partie de ses héritiers. Que le rap pourra
t'as été programmé en flash. Tellement lent, ton cerveau affiche erreur 504. Je viens du 5-9, je percute le rap avec du 109. Tu veux parler de la rue, tu parles du trottoir ou tu te fais fuck. Je sais pas, achète une Game Boy, joue à Tetris. Tu veux rentrer dans le Game Boy, tu seras trop triste. Ton flow ordinaire rend le mien incendiaire. Tu ne peux pas me regarder, t'as mal aux yeux et ça date pas d'hier. Tu feras pas mieux, t'es au taquet, tellement je connais ton flow qu'en approche pour être baqué. Oublie pas que t'es plus back, Biggie. Encore plus à chic, Bilili. J'espère que tu as froid, tu vas voir de quel poids je me chauffe. Éliminé, je t'ai fini. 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 Génération, parlez-vous français? Hein? Parlez-vous français? Génération Hip Hop sur Radio, c'était Easy Cash, Leslie Jack, Jamel, toujours extrait de leur projet funèbre Tequila. Vous l'avez capté, c'est dans les bacs depuis le 14 juin, c'est ce que vous m'avez dit, c'est bien ça. C'est ça, c'est ça. Je crois qu'il y a des clips qui tournent pas mal d'ailleurs. Ouais, ouais, ben voilà, sur YouTube, les Dailymotion, les sites, sur le site aussi leslieja.free.fr, un peu partout. Là, on a tourné aussi sur Trace. On a été premiers trois semaines, numéro 1, avec 14 000 votes des internautes, tout ça. Donc ça fait plaisir, enfin sur Île de Rue. Et voilà quoi. Ok, et redonne l'adresse du site encore une fois, s'il te plaît. Leslieja.free.fr. L-E-S-L-Y-J-A, tout collé. Il est actualisé, tout ça, on peut vous contacter via ce site. Tout à fait, sinon s'il y en a qui veulent nous contacter, c'est funeptequila@gmail.com. Voilà. Voilà, ça c'est le mail, le contact, booking, tout ça. Bon, la particularité aussi du duo, c'est que c'est chant et rap, quoi, c'est ça, hein? C'est ça, c'est ça. Et toi, t'as toujours chanté, Jamel, ou tu es venu petit à petit? Ben, moi, j'ai toujours chanté, ouais, enfin, j'ai commencé d'abord par les instruments, forcément, mais sinon, ouais, ma particularité, c'est le chant et la talkbox, quoi. D'accord. Et au niveau du graphisme pour l'album, il y en a vous deux qui est graphiste, vous avez fait appel pas à... Parce que là, je vois un truc qui est pas mal du tout. Ouais. Non, c'est mon frère qui est un infographiste, en fait. C'est mon frère. Il est super bien. Il est au top. Et pour les prods? Les prods, on va dire 95% de l'album, c'est moi qui ai réalisé les prods. D'accord. Donc co-réalisation avec Leslie. Et Leslie Ja, c'est important de le préciser. Mais non pas avec Leslie. Voilà quoi. Tout, c'est de la vraie production, c'est de la vraie compo. Il n'y a pas de sample. Enfin à mon niveau. Hein, à mon niveau. Après, il y a 5% des prods qui ont été extérieurs. Voilà, qui sont extérieurs. D'accord. Camus, c'est qui? Des potes à vous? On a fait appel à des potes à nous. Voilà. Moi, j'en ai fait quelques-unes. Et puis, on a aussi bossé avec Yvan, Double Pack, tu sais, qui a bossé avec Rof 12. Les Suisses. Voilà, les Suisses, voilà. Okay. On a fait appel à lui pour un morceau. Très bien. Et il y a des feats aussi? Très peu, justement, par rapport à ce qu'on disait sur les autres albums, on a fait appel à d'autres personnes extérieures. Là, on a voulu vraiment prendre les gens de chez nous, en fait. Les compétences locales, en fait. Voilà, les gens qu'on aime bien. Faire un morceau, des morceaux profonds avec, voilà, pas chercher le bis si tu veux, on cherchait pas ça, on voulait faire un album pour se faire plaisir avant tout. Et rapidement, pourquoi Funeb Tequila? Parce que tu l'as plus ou moins expliqué tout à l'heure, mais Tequila quand même, c'est vraiment pour insister sur le côté déchéance. Ouais, en fait c'est une catharsis, tu vois ce que je veux dire, c'est le mécanisme du tragique, c'est un peu ça, c'est un peu c'est pas la fête qui tourne au cauchemar, c'est le cauchemar qu'on change en fête, tu vois, d'accord. C'est un peu ça. Quoi. D'accord, voilà. Très bien. Restez bien connectés sur Génération Hip Hop sur le radio, on est toujours avec Leslie Ja et Jamel dans les studios. Pas évident. Jusqu'à 22h, on découvre leur projet funèbre Tequila. On va bientôt passer en mode freestyle. Et pour l'instant, on va marquer une courte pause et on va revenir avec Real Life. Un mot à dire sur ce titre? Ouais, alors ce titre-là, c'est exceptionnel. Hein. C'est sur l'album. Donc on a voulu se faire plaisir, faire un morceau vraiment, je vais dire, club. Mm-hmm. C'est très club. À la base, la compo, j'ai bossé avec Alias LG. On était en studio, pour la petite anecdote, on s'est dit voilà, on va faire de la choréale, de la coprod, et finalement on a vu ça avec Leslie et on s'est dit bah tiens, pourquoi pas le mettre sur l'album Funeb Tequila, et voilà quoi, c'est parti de là. Real Life, ça arrive juste après la pause sur Génération Hip Hop sur la radio, restez bien connectés, vous êtes à l'écoute de Parlez-vous.